Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Tarekat Jalanan, alhamdulillah sudah sampai di makam Datuk Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani Pauk Lombok, Kecamatan Suralaga, Kabupaten Lombok Timur. Ikuti ziarah makam kami. Mudah-mudahan ziarah makam kita pada hari ini mendapat keberkahan dan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sahabat yang beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah kompleks pemakaman Datuk Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani Pauk Lombok. Beliau dimakamkan di area halaman komplek Masjid Nurul Yakin Pauk Lombok. Sahabat yang beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, para tokoh yang dimakamkan di sini diantaranya adalah yang pertama Datuk Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani, kemudian Hajah Siti Aminah istri, kemudian Tuan Guru Haji Khairuddin Ahmad LC anak, kemudian Tuan Guru Haji Junaidi Rosidi LC ini cucu. Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang menyebabkan kita malas, lalai untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah melupakan kematian. Salah satu penyebab seorang malas melakukan ibadah karena lupa hakikat dirinya. Oleh karena itu, kita dianjurkan untuk memperbanyak mengingat kematian agar lebih rajin dalam beribadah. Allah berfirman dalam Al-Quran surat Al-Imran ayat 185. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tiap-tiap yang bernyawa akan merasakan mati, dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu. Barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan dalam surga, maka sungguh dia adalah orang yang beruntung. Kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Terlalu sibuk dengan kemewahan dunia, akhirnya lupa dan malas beribadah. Imam Al-Ghazali berkata, jika kita merasa benar-benar penat karena tidak memiliki uang, harta benda, atau kemewahan dunia lainnya, maka datanglah ke kuburan. Yakinlah mereka hanya memiliki satu keinginan, yaitu kembali ke dunia untuk beribadah kepada Allah, walaupun hanya sujud hanya satu kali saja. Jadi mati adalah keniscayaan. Kita semua sepakat tidak ada yang bisa menjamin hidup kita masih ada besok, lusa, dan hari-hari ke depannya. Tapi kenapa masih lalai beribadah? Karena kurang memaknai kematian yang datang kapan saja dan di mana saja tanpa permisi.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari tim Tarekat Jalanan sudah ziarah, baru selesai membaca zikir, doa dan sholawat di salah satu tokoh utama di Desa Pak Lombok. Adapun nanti biografi dan perjuangan salah satu tokoh yang sangat berpengaruh di Pak Lombok ini nanti akan dijelaskan oleh Bapak Jidan selaku keluarga cucu dari tokoh yang kita ziarahi pada siang hari ini. Nah, bagaimana Pak Jidan tentang biografi beliau ini? Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Para pemirsa yang beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, hari ini kita berada di Masjid Jami' Nurul Yakin. Ini adalah salah satu masjid yang diwakafkan oleh Al-Muqtullah Bapak Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani. Beliau adalah salah satu tokoh yang banyak berdakwah, banyak mengislamkan orang. Nah, kalau kita lihat dari segi profil bagaimana biografi beliau ini, Bapak Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani ini adalah salah satu ulama atau bisa disebut dengan wali. Di kebanyakan orang banyak sekali membuktikannya bagaimana keramahan beliau. Nah, beliau ini hidup di era penjajah, jadi hidup pada tahun 1889 sampai 1986. Jadi waktu itu saya masih kecil. Alhamdulillah waktu itu saya diberikan salah satu sejarah kalau dilihat dari pendapat orang-orang tua kita dulu itu, beliau ini adalah banyak melahirkan tuan guru. Jadi cikal bakal tuan guru di Kuala Lombok itu beliau banyak melahirkan. Bahkan beliau itu salah satu turunan beliau itu juga banyak yang jadi tokoh, termasuk Tuan Guru Haji Rosidi Ahmad. Beliau juga adalah salah satu ulama di Kuala Lombok. Kemudian itu adalah anak dari Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani, kemudian Tuan Guru Haji Khairuddin Ahmad LC. Beliau juga adalah salah satu Tuan Guru yang dilahirkan oleh Tuan Guru Ahmad Abdul Ghani LC. Kemudian ada juga Tuan Guru Muhsin Makbul di Mekah. Beliau juga adalah salah satu masyayikh yang salatiyah. Beliau juga adalah anak dari Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani. Kemudian Tuan Guru Haji Nasir Ahmad LC juga beliau beliau adalah tinggal di Mekah, bermukim di Mekah. Jadi kemudian yang terakhir ayahanda ya Ustaz Haji Nasruddin Ahmad LC, itu juga anak atau keturunan dari Tuan Guru Ahmad Abdul Ghani. Nah, kiprah beliau ini bisa kita lihat bagaimana salah satu peninggalan sejarah beliau itu adalah beliau adalah orang yang cikal bakal berdirinya pondok pesantren Anwarul Falah Pak Lombok. Karena beliau itu sendiri adalah sebagai perintis, kemudian dilanjutkan oleh anak beliau, kemudian sekarang dilanjutkan oleh cucu beliau. Itu adalah salah satu peninggalan beliau. Nah, kemudian dakwah beliau itu juga memang dulu bisa disebut dengan metode ya. Beliau adalah orang yang mengislamkan, bahkan beliau mengislamkan dari utara sampai ke selatan. Nah, itu adalah wilayah dakwah beliau dari utara, maksudnya dari Kecamatan Suralaga ini sampai ke Tarangku ya,
bagian pinggir ini adalah salah satu wilayah dakwah beliau. Kemudian beliau juga mendirikan pengajian-pengajian, dan di tempat ini adalah salah satu halaqah beliau, sehingga ini diwakafkan sebagai masjid. Ini tempat tinggal beliau ini. Di masjid inilah tempat tinggal beliau. Dulu waktu saya kecil itu juga kita tinggal di sini. Ini adalah rumah beliau. Ini yang dijadikan sebagai sebagai hammam, artinya sebagai tempat orang, sebagai istilahnya itu tempat beruduk. Ini peninggalan beliau. Kemudian ini adalah halaman rumah, ini musola dulu ini, artinya masjid tapi kecil. Itu tempat beliau menyelenggarakan pengajian. Bahkan pengajian yang beliau selenggarakan itu alhamdulillah berlangsung sampai sekarang. Makanya setiap pagi Jumat itu ada pengajian umum di sini. Jadi itu adalah salah satu peninggalan bagaimana bentuk kajian yang beliau selenggarakan waktu itu, alhamdulillah sampai sekarang. Dan berbagai macam kajian di sini, ada kajian fikihnya, kemudian ada kajian tafsirnya juga, kemudian ada kajian tasawufnya, dan itu dilanjutkan oleh keturunan beliau. Salah satunya ada Tuan Guru Haji Ishaq Khairuddin Ahmad LC, yaitu adalah salah satu cucu beliau juga yang melanjutkan kegiatan Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani. Kemudian ada buyut beliau ya Ustadz Haji Muhayyan Busairi Rasidi, beliau orang yang mengisi kajian di sini. Nah itu sebagai biografi singkat beliau, bagaimana perjuangan beliau di dalam mengislamkan orang. Tapi sebenarnya makam ini ada mangkunya nih. Kalau kita bertanya ke mangkunya langsung itu mungkin lebih menarik. Mangku itu adalah keturunan beliau, dan dia tahu persis bagaimana sejarah beliau, kemudian bagaimana dakwah beliau, kemudian bagaimana kekaramahan beliau. Jadi, saya kira itu kaitannya dengan Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani LC. Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani. Kalau anunya Pak Jidan, gurunya ya kan di mana beliau berguru? Beliau berguru di Datuk Umar. Bahkan beliau istilahnya itu. Bahkan beliau dinikahkan, dijodohkan lah seperti itu, dijodohkan oleh Datuk Umar dulu di Kelayu. Jadi antara Datuk Ahmad dengan Datuk sayang perempuan, Datuk istri daripada Datuk Ahmad itu Hajjah Aminah, ini kan asli Pancor Bermi. Jadi beliau itu ketemu di halaqah Datuk Umar di Kelayu, kemudian beliau yang menjodohkan, dan alhamdulillah berlangsung. Kemudian beliau juga banyak berburu di Pagutan. Bahkan ada orang mengatakan bahwa beliau ke Pagutan itu di Lombok Barat itu bukan berburu, tetapi beliau menyelenggarakan pengajian di sana. Jadi dakwah beliau itu juga ke Lombok Barat di Pagutan. Bahkan ada juga cerita yang kita dengar itu beliau pernah dilihat pengajian di Sumbawa, padahal beliau sudah meninggal. Dan orang itu sendiri langsung ke rumah untuk menceritakan pengalamannya. Dan bapak saya waktu itu kaget gitu, padahal kan dia sudah lama meninggal. Tiba-tiba ada orang yang pernah mengikuti pengajian Tuan Guru Ahmad Abdul Ghani di Sumbawa, padahal beliau sudah lama meninggal. Ini salah satu cerita yang memang sulit dicerna oleh akal sehat kita, tetapi beliau ini adalah seorang wali, dan Ahmad Abdul Ghani seorang wali. Nah, ketika Bapak Malaseh ke sini, Pak, bagaimana? Alhamdulillah beliau itu adalah orang bersahabat dengan Maulana Syekh. Bahkan anak-anak beliau itu banyak diserahkan ke Maulana Syekh. Di antaranya itu adalah ayahanda saya, Ustadz Haji Nasruddin Ahmad, kemudian Tuan Guru Haji Khairuddin Ahmad LC juga telah diserahkan ke Maulana Syekh. Kemudian Tuan Guru Muhsin Makbul
yang menjadi masyayikh di Salatiyah itu juga adalah murid Maulana Syekh. Jadi hubungan Datuk Ahmad dengan Al-Maktullah Maulana Syekh itu sangat dekat sekali. Bahkan beliau ketika dia dimakamkan atau beliau yang menjadi takziah Saya dan aku tuh. Saya dan jadi kesanalah Maulana Syekh itu menangis gitu, ketika takziah karena yang menjadi takziah waktu itu adalah Al-Maktullah Maulana Syekh. Apa kata Al-Maktullah Maulana Syekh? Saya sendiri yang tahu Tuan Guru Ahmad Abdul Ghani ini. Kan biasanya seorang wali itu hanya diketahui dengan sama wali kan seperti itu. Jadi itu ya, jadi sangat dekat sekali. Tapi beliau Tuan Guru Ahmad Abdul Ghani ini adalah bisa dikatakan lebih tua dari Al-Maktullah Maulana Syekh. Jadi sebelum Maulana Syekh pulang dari Mekah itu beliau itu sudah menjadi tokoh agama di sini, bahkan beliau itu banyak sudah seperti itu. Luar biasa, mudah-mudahan apa yang kita hajatkan untuk ziarah ke makam Datuk Tuan Guru Haji Ahmad Abdul Ghani ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ziarah kita ini mendapat berkah dan mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Kami dari tim Tarekat Jalanan mengucapkan terima kasih. Mudah-mudahan kita semua mendapat keberkahan dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan disambungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari kami. Allah maghfirkan hadirat sabi rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.